mengem Youtube Kanal an haut spille mer den FIFA 20. Mir spillen d'Seasons spille mer, ech sinn an der Liga 10 an ech probéieren mech vun der Liga 10 bis an d'Liga 1 ze kämpfen. Mir fänken haut mol un an mir probéieren eist Bescht fir eis géint d'Konkurrenz ze beweisen. Sou fänke mer mol direkt un. An spillen. Der gesitt, ech hat schonn ee Match gemaach an haut spille mer den zweete Match. Probéiere mer mol. Sinn mol ganz gespannt, wee mer als Géigner kréien. Sou, ech huele mat Dortmund, wéi der gesitt. Spillen am 4, 2, 3, 1, also iwwer d'Breet, well ech en zimmlech Ballbesatz, balllastegen Typ sinn. Sou, dann fänke mer direkt un hei. Gëtt de Géigner gesicht. Kucke mer mol, wee mer kréien. Jo, mech géif natierlech och interesséieren, spillt Dir de FIFA 20 a virun allem och, wéi gefält en Iech? Well vum Gameplay hier war jo elo net esou vill Ënnerscheed zwëschent FIFA 19. Mech géif awer trotzdem Är Meenung freeën. Kënnt jo mol an de Kommentarer schreiwen, wat Dir esou vum FIFA 20 haalt, wéi Dir de Volta-Modus fannt, wéi Dir alles esou insgesamt fannt, d'Grafik, an kënne mer vläicht kënne mer e bëssen op dat Thema agoen. Ech äntweren op jidde Fall, ech gesi jo ëmmer hei wann een eppes schreift. Sou, fänke mer direkt un. Wir melden uns heute aus dem Signal. Oh, bëssen ze hart. Maache mer dat mol direkt aus hei. Soss kritt der mech net gutt mat, also verstitt der mech respektiv net grad gutt. Sou, maache mer hei mol op eent an Standard Ambiente maache mer dat och, a maache mer dat op zwee. Okay. Awer besser, besser wier et nach, ech maachen de Kommentar aus. Oh nee, ech loossen einfach un op eent, dat wäert net all ze stéieren. Sou. Barcelona heescht eise Géigner aus der Primera Division. Déi sinn extrem staark. Ui, oh, gutt, datt den Géigner de Ball mol direkt zeréckgepasst huet. Jadon Sancho, ah, ech wollt dem Reus direkt eriwwer leeën. Ja, Barcelona ass jo bekannt fir hiren Tiki-Taka-Fussball, oder wéi nennen se dat? Ja, das will erstmal nichts heißen. Ja. Das Mittelfeld unterstützt die Offensive. Rakitic. Und jetzt der BVB. Wéi ech virun schonn erwähnt hat, ech si wéi gesot e ballbesitzlastegen Typ. Sou, mir maachen eng Chance mam Alcácer. A mir kënne markéieren. Et ass 1-0 fir eis. Si mer 1-0 vir géint Barcelona duerch de Paco Alcácer, deen iwwregens och bei Barcelona gespillt hat. Dat ass nach net esou laang hier. An si haten e verkaf un Dortmund. An dee geet direkt duerch d'Mëtt. Dat geet natierlech, ne? Kann en och direkt duerch d'Mëtt lafen, mee. Ui, dat war net. Sou, do kënne mer nach gutt stoppen. Sou, de Witzel huet de Ball an. Ah, dat wier natierlech e schéine Goal ginn, wa mer dee mat per Käpp, per Käppball erageschoss hätten. Mee esou wäit ass et leider net komm. Okay. Jo, a wann iech mäin Stream gefällt, géif ech mech natierlech iwwert e Like freeën. Dir kënnt och mäin Kanal abonéieren, wann der mech wëllt ënnerstëtzen. Dat géif mech immens freeën. Sou, eng Chance mam Paco Alcacer. An mir markéieren den 2-0. Gëtt déi Saach e bësse méi kloer hei momentan. Mee et weess een natierlech ni, wéi de Géigner drop ass a virun allem wéi gutt en och ass. Et ass eng grouss Konkurrenz online. Ja, wéi, also ech ënnerschätzen ni meng Géigner, dat giff ech ni man. Well dat kann heiansdo mol béis ausgoen, wann een e Géigner ënnerschätzt. Ey, wann der den R1 unhaalt, wéi der gesitt, dann da leeft den ee vu menge Männercher leeft dann op de Géigner direkt zou, ne? En huet de Ball net ewech, mee stéiert en awer. Oh nee, wat maan ech do? Ooh! Ah, do hat ech elo Chance. Ah nee, do wollt ech zwar eigentlich lo net. Kann de Ball nach behaapten hei. Oh, ech wollt laanscht de Goalkeeper lafen. Hutt der bestëmmt och gesinn. Ah! An den zweent. War gutt gespillt dat do, muss dat muss ech wierklech zouginn, dat war schon. Mee mir sinn nach ëmmer zweent vir, ass nach alles okay. Ja, muer spillt jo Dortmund géint Bayern an der Bundesliga, dat ass jo en Topmatch och, ne? Wann der wann der dee Match och kuckt wéi ech, dann kënnt der dat jo och mol an d'Kommentarer schreiwen. Géif mech och freeën. Sou, elo Konzentratioun hei. Wëll jo op kee Fall hei den 2-2 dann nach geschoss kréien. Nun Piszczek. Nun Witzel. Piszczek. Ballverlust Dortmund. Ui, ui. Sergio Busquets. Attention. Ja. Er hat den Ball. Gutes Tackling. Wenn es jetzt schnell geht, dann wird's gefährlich. Uh, der wollt ech eigentlich schon gelaf passen. Busquets. Ech wëll doch heiansdo ze schéin maachen, muss ech ehrlech gesot soen. Oh! Gutt, de Bürk huet en agehal, Gott sei Dank. Deen ass ëmmer verlooss op de Schwäizer. Perfekt getimt diese Aktion. Dortmund verliert den Ball. Ui. Geht gut dazwischen, weg ist der Ball. Ja, gut gespielt. Ui. Hat man de Ball nach weggeluchst. Dat hei war elo net sou gutt vu mir. Griezmann. Flanke landet beim Gegner. Er hat es etwas werden können. Ui, do war dach faul, ne? Jadon Sancho. Sie führen ihn. Sou, elo Sancho. Jadon Sancho. Gut durchgesetzt, gefährlich. An mir hunn den 3 geschoss mam, ech mengen et war de Paco och, ne? Ja, et war de Paco Alcácer. Ma ech mengen, ech mengen et war souguer en Hattrick dat do, ne? Ech mengen Schalke schreift jo ëmmer Gierens. Nach diesem Treffer steht es nun 3-1. Wëllkomm am Stream, Romain Gierens. Leo Messi macht Druck. Pass auf den Flügel. Sou. Jetzt kann er die Ui, Flanke ui, bringen. ewech mam Ball. Geht weiter immer noch gefährlich. Mir keng Dommheet maachen hei. Nein, es ist fast zu durchsichtig, dieses Zuspiel. Weg ist der Ball. Viel mit Auge. Sou, Nanka, komm. Jadon Sancho. Sancho. Die Chance jetzt vielleicht zum Konter. Und die Flanke. Marco An et ass de 4, 1. Klasse Tor. Da hat man wieder mal gesehen, wie Do hu mer schnell mat die engem sind, wie schnellen schnell die umschalten Ëmschaltspill können. hu mer Das de war Match, ein nahezu perfekter Konter. jo. Heute geht ja alles An durch die. kann, kann ee Ja, soe bisher scho bal auf kloer jeden Fall gemaach. extrem treffsicher, der Kerl. 4, 1 ass schonn zimmlech Eindeutiges komfortabel, mee et Resultat weess een ist natierlech hier. ni, wéi ech virun ugeschwat hat. Mee Auch dieser Ball kommt Muss ee an, das kucken, macht ne? er Also gut dat heute. ass online weess een natierlech ni. Luis Suarez könnte gefährlich werden. Sou, lo ass mol Und sie waren Halbzeit. klar überlegen in der ersten Hälfte. Ech hoffe Folgerichtig just, datt de steht Géigner es net 4 zu rausgeet, 1. well dat hat mer am FIFA 19 oft. Sou, mol gespannt, ob en net rausgeet. Wéi soen se ëmmer d'Englänner, de Rage Quit. Ech hoffen net, datt e rausgeet, well dat wier natierlech schued, well ass bis elo nämlech e gudde Match. Wat ech nach wollt soen, Dir kënnt och mäi Video roueg deelen, Facebook, Instagram, whatever, ass Sie ganz haben ganz eine egal. überzeugende erste Hälfte Do gespielt. dierft Wenn do sie keen weiter zwangen, also konzentriert bleiben, an Dir gift mech dürfte och in ënnerstëtzen, Durchgang wat mech 2 och nicht giff mehr viel freeën. passieren. Sou. Suarez jetzt. An Das eng war Chance die vum Chance. Da Suarez. hätten sie mehr draus machen müssen. Sou. Bei dem River hei. Oh nee, do war e ganz Ja, schlecht ja, vun ohne mir. große Mühe den Ball abgefangen. Messi, Ui. Riesenchance. Och, do war riskant. Dembele. Ui, ui. Und jetzt die Chance. Das hat der Verteidiger klasse Ah, top an do ass de verteidigt. 4, 2 och duerch den, wéi war et da elo, den Dembélé, den Ex-Dortmunder, Herrlicher Alleingang. Ja, huet sowas den sieht 2, man nicht 2 allzu häufig. markéiert. Keiner kann ihn stoppen. Und am Ende Dat hat ass er awer elo net sogar allze jede schlëmm. Menge Zeit und macht ein super Tor. Well mir si Gott sei Dank nach 4 vir, zu 2 steht's damit. dierfen awer Hier elo net ist einiges los. iwwerhieflech Auch hei das spillen war oder wieder esou, exzellentes Zuspiel. soss ass déi Féierung Tolles och schnell Konterspiel eriwwer. jetzt. Der große Offensivdrang fehlt aktuell so ein wenig, aber klar, sie führen. Ui, oh, dat do ass schued, datt déi Ball, dee Ball net ukomm war, déi wäit Flank do an de Raum. Und Busquets. Jetzt haben sie den Ball. Ech mengt, dat ass Abseits, nee? Paco Alcácer. Nee? Okay. Abgepfiffen. Abseits. Äh, Abseits, wéi ech gesot hat. Scho, ech konnt mer schonn denken, ne, datt et en Abseits gewiescht war. Lenglet. Dembélé. Balleroberung, ja, da sieht man die So, mir Übersicht, halen de dieses Ball. Spielverständnis. E bësse Rou ëm an d'Spill kréien. Delaney. Alex Gierens, BVB Jetzt Marco Hurensöhn. Reus. Ballverlust Marco Reus. Ja. Där Kommentare muss man Griezmann. natierlech och kréien, ne, dat ass kloer, ne. Ech mengen, et muss ee mat allem rechnen, ne. Super So, Aktion, das ist die et ass Balleroberung och net und weider wieder schlëmm, ne. Ech Spiel. mengen, mécht och heiansdo déi Saach e bësse méi Jadon spannend, ne. Sancho. So. Klasse Vorstoß, da muss er aufpassen. An d'Flank! Vorbereitung zu Paco Alcácer. Das Ding hält. Ah, Ball ist schued, umgespielt. dat hat mer do. Dembélé mit dem Ballverlust. Jetzt Marco Reus. Reus! Oh, Guter dat Ball. war 3 zu 1. knapps, Ja, knapps, sah vielversprechend knapps. aus, Also, aber es fehlen die entscheidenden Zentimeter. das war e bësse méi, e bësse méi noschéissen natierlech. Ass och net esou falsch. So, äh. Sergio Busquets. Ja, So, Barcelona mécht dat och und clever mat jetzt hirem sind hier noch 30 Minuten zu absolvieren. Spillopbau. Suarez mit dem Ball nach vorne. Virun allem ass och hanne Dortmund gutt. verliert den Ball. Alex, wir lieben, wen lieben wir? Ëmmer esou Delaney. kleng verschlëssent Noriichten hei, déi een net ëmmer Witzel. direkt versteet. Klasse Aktion, Ball ist weg. So. Vidal. Jo, okay. Und Witzel. Kann Da awer wird och e viel bëssen Platz für den Konter. Tiki-Taka. Vläicht net esou gutt, mee och ich meine, nee, do ass Abseits. Na, das war ein bisschen weit. Der Ball dürfte weg sein. Mee ech hunn d'Chance leider net genotzt. Lenglet. Und Ui, jetzt do gëtt Suarez. knapp. Ja, Suarez mit dem Pass. Iwwer eng duer. Vidal. Ui, ui. Klasse gehalten. Gutt, datt de Bürki do gehalen huet. Also gudde Bürki. Axel Witsel jetzt. Delaney. Sou, elo nach eng Chance vum Hazard. Jetzt gibt es Alleingang. Gute Chance. Ui! Es gibt Elfmeter. En Messi. Eelefmeter meng ech awer, ne? Ja, dabei liegen sie ja von hinten. Gëtt Vergisst en elo nicht, eng das rout? Ganze Nee. menschlich Ah, sehen. awer net. Okay. Da verursacht er Den einen Eelefmeter sinn Elfmeter, esou aber scheiss. trotzdem Glückwunsch. Ja, denn er darf Si weiterspielen. sou Nicht mal scheiss, léif gelb, Zuschauer. das Si ist sou schon eine scheiss am Überraschung. Eelefmeter. Nein, Ech nicht konnt das mer denken, 3 ech zu muss dat 1. mol üben, ne? Also, do sinn ech ganz schlecht dran am Eelefmeter. Also, muss e mer verzeien. Also, dat gëtt och nach besser, dat Vidal. verspriechen ech. Sou. Suarez. Vidal. Ja, Ei, ei. Wie huet de deen aus dem Wénkel getraff? Wow, okay. Gutt, ech hat dat nun aus dem Wénkel fest dran. Also ech, ech hat geduecht, de Bürki géif deen halen. Also ech hu mech do vläicht och ze vill op de Goalkeeper verlooss. Dat kann natierlech och sinn. Mee net schlëmm. Ui. Ah, bëssen ze fest, bëssen ze fest, wann ech da bëssen net grad esou fest geschoss hätt, ne. Oh. So. Ah, de Ter Stegen huet awer schéi gehaen, muss ech soen. Dat war eng gutt Chance. Suarez. Barcelona verliert den Ball. So, wir können uns hier, denke ich, auf eine heiße Schlussphase einstellen. Buschi. Das kann man wohl Oh. sagen. Okay. Völlig offen hier der Ausgang der Partie. Der Blick auf die Uhr. Neun Minuten bis zum Ende. Achtung jetzt, Pass von Vidal. Ganz knappe Nummer. Ich weiß An den laange Ball bei den Griezmann. Manuel Akanji. Witzel. Pass auf Außen. So. Der Ball auf die Außen kommt nicht durch. Achtung jetzt, Pass von Vidal. Ah, dat ass e Kämpfer dat do. Dee kämpft gutt deen do, ne? Muss ich soen. Also, Spiel. Auch wenige Minuten vor dem Ende. Ja, Ist doch. es echt tolles Zuspiel. ah, schued. Sein Team damit im Rennen. Erst bleibt Schued, man deen hat ech net Das erageschoss. ist natürlich auch wohl wahr. Piqué jetzt am Ball. Vidal am Ball. Jetzt könnte es gefährlich werden. Da passt er auf. Da ist der Ball weg. Steilpass kommt von Reus. Ah, da landet der Ball dann doch beim Gegner. Und da kommt die offizielle. Achtung jetzt, Pass von Vidal. Oh ja, da ist die Ui, guck mal, de Bürki awer zweemol Merci soen, ne? Also, was do? Oh, den Arsch gerett huet, ne? Barcelona. Ah, den Ter Stegen huet do super gehaen, muss ech soen. Also, Nächste Stelle ein ah, den ass erausgaang. Schued, kuerz virum Schluss ass e rausgaang. Ja. Hätt e misse sinn, soe mer esou, well et war awer gutt. Ja. Et huet leider oft am FIFA, datt d'Leit rausginn. Mee net schlëmm. Déi nächst 3 Punkten hu mer och. An mir spillen den nächste Match. Vläicht scho géint Bayern. Wier natierlech cool, ne? Well déi spille jo géint, géint muer. Dortmund spillt muer géint Bayern, wéi der wësst. An äh, wier natierlech och en flott, wa mer deen elo als Géigner hätten. Sou. Alcácer, vir hu mer do Reus. Ah, de Reus wollt ech awer e bëssen méi lénks, linker, linker Säit hunn. Ech hunn hie léiwer op der lénker Säit. Sou, Alcácer vir. Ishak Akanji, de Brandt. De Brandt wollt ech och nach eran hunn. Oder Brandt nach mat derbäi. Hakimi, deen ass hei baussen, wonnert mech grad och. Dee muss man natierlech onbedéngt och am Spill hunn. Sou, ech muss kucken, ech kucke lo mol grad just nach, well ech jo ballbesitzlastegen Typ sinn. Ah nee, hei ass net op Ballbesitz, okay. An dat och nach. Da wäre mer prett fir den nächste Match. So. Konzentréiert musse mer bleiwen. Mir haten leschte Match hat mer elo zimmlech vill Feeler gemaach. Also dat muss mer evitéieren dat ne. Also probéieren mol ze evitéieren, well heiansdo si wierklech Géigner derbäi, déi wierklech sau staark sinn. So Big Mac ass deem säin Numm, de Big Mac. So. So. Hallo und willkommen im Signal Iduna Park. Ich begrüße Sie herzlich Mir zu spille unserer géint heutigen Arsenal, Begegnung. tipptopp. Wolf Fuß und Frank Buschmann heißen wieder mal Ihre Kommentatoren. Ich FC glaube, Arsenal. das verspricht hier eine klasse Partie zu werden. Borussia Dortmund gegen Arsenal. Ich denke, die beiden Teams werden das Spiel auf jeden Fall sehr ernst nehmen. Da ist einiges drin, eine sehr reizvolle Partie. Brandt. Rüber. Was macht er Guten. draus? Jetzt die Flanke. Da sind sie Ah, immer noch shit. sehr gefährlich. Achtung jetzt. Da sehen wir die Aufstellung. So spielt der Gastgeber heute. Roman Bürki steht im Tor. Mats Hummels spielt mit Muss man direkt Manuel am Zöll Akanji in der machen. Abwehr. Marco Reus steht mit Jadon Doch Sancho mal auf dem Flügel. keng Der Léck, einzige also Stürmer Lücken das ist opräissen. heute Sou Paco wéi den Alcácer. Lächer opräissen op Hier ist die Lëtzebuergesch denken Aufstellung ech. von Arsenal. Bernd Leno steht im Tor. Sokratis spielt mit David Luiz in der Abwehr. Und vorne werden sie es mit einem Stürmer versuchen. Der muss natürlich auch aus dem Mittelfeld Ja, Basel unterstützt muss man werden. oppassen, déi si saugeféierlech och am Stuerm. Dani. Lucas Torreira. Oh, okay. Ech mam Ball Hazard. hei. Ech mam Ball. Jadon Sancho. Hazard. Zwei enorm talentierte Spieler, die wir hier auf beiden Seiten erleben. Und es sind Flank beides eriwwer. Ah, Leute, Wolf, schued, dat ass die schued, hier dat im doten driwwer gaangen ass, dee diesem Ball. Spiel entscheidend sein können. Die können den Unterschied ausmachen. Lucas Torreira. An de Arsenal Ball kommt geet nach eriwwer. außen. Manuel Akanji. Piszczek. Brandt. So, de Ball no vir op de Sancho. Jetzt das Anspiel auf den Flügel. Spielt er den Ball in den Strafraum. Boah. Paco Alcácer. Ah, nee, Und der dat war Torwart leider geht net gut net auf, null. ist aufmerksam und kann den Ball Hat de abwehren. Géigner dann och gutt erkannt, déi Zeen. Ball bei Özil. Weiter Ball auf Aubameyang hier. Ganz kurz mal zu Ech ginn Aubameyang. iech nach een Tipp, Liebling léif der Zuschauer, Wann Massen der wird L2 er an heute R2 zesummen wohl nicht unhaalt, werden. dann Das lassen sie ihn kënnt der auch of, lautstark also wissen. abwachen, verteidegen, Könnte soen mer richtig einfach op spannend Däitsch, ass e werden bëssen heute. méi Gibt's für einfach. dich einen Favoriten? Nicht wirklich, Wolf. Für die Dortmunder muss es Jo, darum also dat ass gehen, schonn hier von Anfang an konzentriert extrem aufzutreten. hëllefräich. Die Gunners jetzt Ah, mit dem schued, do sinn Einwurf. ech net erukomm. Und nun Sokratis. Ah, et sinn heiansdo sou Lecks an der Verbindung. Oh ja, sah durchaus Entschëllegen gefährlich sech och aus. direkt bei dofir. Ech weess net, u wat dat Hummels. läit. Mats Hummels ist für ihr Spiel extrem wichtig. Ja, zum einen hält er den Laden hinten zusammen, An der aber anderen was noch Stellen. wichtiger ist, eine sehr, sehr kluge Spieleröffnung. Damit ist er oft an der Entstehung von Torchancen direkt beteiligt. So. Torgan Hazard. Alcácer! Adel Alcácer schéisst en op 0. Stark gemacht. En herrleche So, Kapp jetzt haben sie Kappballgoal. es in der eigenen Hand. Sie liegen vorne. Dee war Dieser net schlecht. Torwart, das könnte Gold wert sein. Der wird so weit, Ass och das schwéier ist ze hale fir de ganz Goalkeeper. genau. Gesot, 6 0 an Distanz ass zimmlech schwéier fir de Goalkeeper Das ist eine ganz enge esou Bäll Geschichte. dann och ze Aber halen. der Ball dreht sich noch ins Tor. Jetzt liegt die Dortmunder Borussia vorne. Falls der och online sollt spillen a wann de Géigner schnell aggressiv no vir Ball geht direkt wieder zurück. ja stiermt, sou sagt man Mesut esou, Özil. dann Ist das der Ausgleich? ass am beschten ëmmer roueg ze bleiwen, well Hervorragend dazwischen gegangen, das war wichtig. dat ass dat bescht wat ee sech kann do uroden. Brandt. So, das ist jetzt natürlich schon Probéieren och klasse, was bësse sie da mat machen. Enorm ruhig, ballsicher, diszipliniert, so der letzte mat Drang nach vorne. Ballbesëtz kann een Nicht zu Géigner sehen, aber es kann sieht Kann den Spiller och e bësse berouegen, also kann ech iech just empfeelen. Alles dat een géint e bësse gepennt do. Währenddessen ech hei geschwat hunn. Shit, nee net schlëmm. Kann déi Saach nach dréinen. Et ass nach laang genuch Zäit. Ooh, da war schon Druck do. Ech muss. Aubameyang. Özil. Und Lacazette. Die Gunners greifen wieder an. So, schon 20. Ganz Okay. energischer Einsatz. Ooh. Lucas Torreira. Ja, energischer Ah, dat ass Vorstoß. net dobäi faul, dat do. Ech mengen, dat war faul. Er kann ihn reinbringen. Lucas Torreira. Ui. Das kann Hummels blocken. Erstmal geklärt hier von Piszczek. Ja, dee mécht gutt Drock, de Géigner. Paco Alcácer. Er spielt den Pass zurück. Jadon Sancho. Oh, Super gemacht. Gute dat Kläre. wier eng gutt Chance ginn, wann ech do duerchkomm wier. Dat wier natierlech flott ginn. Mee de Géigner huet dat rechtzäiteg erkannt, leider. Hazard. Gut hier von David Luiz. Ech wonnere mech grad e bëssen hei, datt déi Géigner zimmlech staark si Arsenal fir kommt Liga nach 10. außen. Also Ja, da ech gibt ka es mech gute un esou FIFA Anspielstationen. 19 erënnern, do Nicolas Pepe. Super hat Aktion. awer Das ist die Balleroberung. Unwiderstehlich. scho richteg ordentlech hei fir Liga 10. Witzel. Ah, Da passt dat er ass auf. gutt reagéiert vum Géigner, muss ech soen. Also Aubameyang. Aubameyang. eng Schande ënnen zou maachen. Jetzt die Gelegenheit. Oh. Den Ball kann Hummels blocken. Dat do war wierklech awer haarscharf, muss ech soen. Also. Ja, die Dortmunder Fans wissen auf Dauer geht das nicht. Nach der Rückstand, der BVB muss aktiver werden. Da ärg Schöne Aktion. Marco Reus. Oh. Gute Grätsche, er hat den Ball. War och schon haarscharf an eng Foul, also Hector war vläicht Bellerin. nach keen, mee do hunn ebe vill gefeelt. Özil. Sou, do war Foul. Zu viel Ah, ech hu Einsatz misse und dra goen, Reus. also äh, gëtt natierlech eng giel, mee ech wollt wollt net Gelb onbedéngt hier hallo für hanne goen. Hummels. Also Er wéi trifft gesat, hier kréie lo kuerz eindeutig no der den Paus. Gegenspieler. Das war Ech ein wollt klares onbedéngt Foul. net. Und da lag So, der Schiedsrichter gleich los. richtig mit seiner Entscheidung, hier abzupfeifen. Ich weiß nicht, ob er das direkt versuchen wird. Die Distanz ist enorm bei diesem Freistoß. Ui. Den Ball hat er ganz Ah, das souverän. war näischt geschitt. Mir päift och elo of. Ja. Nach 45 So. Minuten steht es hier 1 zu 1. Ja, d'Fans klatschen. Ah, ech mengen, déi klatschen ëmmer, ne? Spiel fortsetzen. So, elo spille mer op der anerer Säit. Arsenal mit dem Anstoß zur Ganz zweiten kloer. Hälfte. Obwuel ech léiwer op déi aner Säit spillen, also. Jetzt Marco Reus. Achraf Hakimi. Witzel. Ah. Reus. Hazard. Jetzt Marco Reus. Hazard! Ah, an den zweeten ass dat do. Ech mengen, et war awer och de Paco. Nee, den Hazard. Thorgan Hazard war et. Deen hat jo fréier zu Gladbach gespillt. An spillt elo bei Dortmund. Da muss Und een natierlech jetzt froh, datt liegt mer deen hunn. Arsenal hier hinten. So. Da kommt Aubameyang. Ja, das sieht gut aus. Die Mitspieler bieten sich Wieso an. gouf en ganz Ofwier hei? Und das Tor. Da noch ein bisschen Glück gehabt. Gouf en ganz Ofwier gelaf. Okay. Gerade erst die Führung und schon Do war kassieren ziemlich sie den ass Ausgleich. ass ewech gespringt ne ech keng Chance méi do drun ze kommen ne also Schnell wegstecken können. ass awer e Das bëssen ist baff doch do ne genau also. das, was wir sehen wollen. Ein spannendes, enges Match und jetzt haben wir hier auch wieder einen ausgeglichenen Spielstand. Seine Pässe kommen heute richtig gut an. Jetzt gibt's hier vielleicht die Chance. Oh nee, ech wollt um laanscht lafen. Ass ass net esou schon zweemol schief gelaf do. Hector Bellerin. Dat loosse mer liewer sinn mengen ech. Oh. Nein, wer soll diesen Pass kriegen? Weg ist der Ball. Kieran Tierney. Aubameyang. Wieder ein guter Pass von ihm. Nicht das erste Mal heute. Ah! Net méi dru komm. Ach, schued. Sokratis jetzt. Dat sinn och esou déi laang Bäll sinn heiansdo wierklech schwéier ze spillen, mee ech kann net widderstoen se ëmmer ze spillen, Ganz energisch. well mech dat ëmmer Lucas Problemer Torreira. bréngt oft. Klasse wie er das macht, holt sich den Ball. Piszczek. Toll in den freien Raum. Paco Alcácer. Und jetzt die Ah, Chance. an et ass den 3, 2. Der BVB mit dem Tor. An de Goal war vum, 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 ah, jetzt net direkt gesinn, ach, vun einfach vum Thorgan Hazard. Den zweeten nach een an huet den Hattrick. Schauen wir uns das nochmal an. Natierlech Er och kann cool, aus ne? kurzer Distanz abschließen. Das war am Ende kein Problem Den mehr. Hattrick. Den macht er sicher. Arsenal jetzt im Rückstand. D'Spill e bëssen ze berouegen, awer net Abspiel war esou nicht gut. esou Der gutt Ball bestëmmt über die net. Linie. Lucas Torreira. Er spielt den Pass auf den Flügel. Super Pass. Do war Abseits, ja et war Ball ist Abseits. oben. Da ist er etwas zu Ach früh Scheiße. losgelaufen. Den Abseits war awer wier wahrscheinlech méi esou duerch gewiescht. Achraf Hakimi. Reus. Marco Reus. Oh, ech mat bin ech nach drun? Jetzt Ja, eine gute bin nach Flanke. drun. Was macht er draus? Jetzt können sie vielleicht kontern. Chance zum schnellen Konter vergeben, aber sie bleiben dran. Fängt Nach den en Thema zu mengem Youtube Kanal. Do kënnt deemnächst nach Heavy Rain kënnt nächst Woch. Dann ass de Ghostbusters, dee kënnt och nach, de Remastered, ne? An jo, gëtt flott, ne? Also ass genuch geplangt. Ech hoffen natierlech dir wiert derbäi, géif mech freeën. Ah, ech mengen, dee geet eran, ne? Yes! An et ass de 4, 2. Nee, en ass net dran. An et wär och, et ass schued, et wär den Hattrick gewiescht fir den Thorgan Hazard. Mee et ass leider abseits, ne? Hat och zimlech spéit gepaff, hunn ech fonnt. Weess net, wéi der et fonnt hutt, mee et zimlech spéit. Oh. Hazard. Brandt. Das könnte die Chance werden. Paco Alcácer. Klasse Ah, ech hätt Aktion, sollen Ball ist weg. L1 dann X drécken. Well wann der L1 dann X dréckt, dann Arsenal leeft kommt den nach außen. äre Matspiller leeft dann an de Raum. Jetzt kann er die Dat hätt ech Flanke sollte nehmen. maachen, dat wär wierklech Kein uwitz Problem hier. Verteidiger hat aufgepasst. Eng Dommete man hei. Knapper Vorsprung, kurz vor Spielende. Buschi, deine Einschätzung, was können wir von diesen letzten Schlussminuten erwarten? Dortmund möchte natürlich diesen knappen Vorsprung jetzt verteidigen, möchte ihn nicht Oh, hergeben dat in war den Schlussminuten. Aber leider méi was Druck ist komm. das Dat war hier nach für knapp ein Ergebnis. intensives 3 2 Spiel? Es ist Kampf pur. Ass ziemlech knapp. Aubameyang. Da haben sie jetzt. Oh, do war an letzter Sekonn. Das Spiel geht in die letzten Minuten und beide Teams haben noch Chancen. Sie liegen vorne, aber der Vorsprung ist knapp, ganz knapp. Tolles Zuspiel. Gute Aktion. Das ist der zweite Ah, Tor. dat wär de 4 2 gewiescht, hat mer kënnen den Deckel drop maachen. Sie sind vorne und Ah, bekommen noch also eine net Ecke. mehr. Damit könnten sie alles klar machen. Lukas Piszczek. Da ist er klasse rangekommen. Ja, da war er zur Stelle. Sehr gut hingehechtet. Hat genau den richtigen Zeitpunkt erwischt. Abwehrversuch scheitert. Szene geht weiter. Jetzt Reus. Ah, de Bert Leno, deen hält da wierklech alles haut. Deen ass wierklech saugutt drop, dee Goalkeeper. Dat ass. Ecke kommt rein. Ah, dat ass awer 4, 2. Sie bauen noch gut und weiter auf. Und jetzt Den Akanji, de Verteideger, schéisst de 4, Wenn sie 2. jetzt nicht komplett einbrechen, dann ist das der Dann ass Vorteil lieber der freeën. VfB. Und das wäre natürlich ein toller Erfolg. An d'Fenster duerch net. Schauen wir nochmal drauf. Auf das Tor des BVB. Kurz zusammengefasst, Päifen op déi esou 6 Minutten. Natierlech op 6 Minutten kann natierlech och nach vill geschéien, ass kloer. Wir schauen auf die Uhr, 5 Minuten sind hier noch. Paco Alcácer. Ballverlust Dortmund. Reus. Ah, ech wollt eran lupfen de Ball. Dat ass awer net gelong. Sie holen sich den Ball. Paco am Ball. Jetzt ist die Kugel weg. Axel Witsel am Ball. Reus. Neben den Stärken im Abschluss verfügt Marco Reus ja auch über eine unglaubliche Oh, en ass duerch, en ass duerch. Ah, ech mengen, do gëtt en. Ja, dat ass de 4, 3. Oh, do war ech e bëssen onvirsichteg vir do. Do hunn ech e bëssen do de Ball verdaddelt an dat geet natierlech dann duer. Aubameyang, dee war jo bei Dortmund och esou schnell, ne? Also. Eine enge Kiste und das, obwohl wir schon sieben Treffer gesehen haben. Wer weiß, was noch alles passiert. Et ass awer abseits, ne? Wéi konnt de Gott sei Dank halen. Puh. Und das war's. Das Spiel ist beendet. Was für eine Saison. Ah, si, si mer schon opgestiegen a mir hunn 9 Punkte lo. Dat ass e sécheren Opstig. Nach ee Match dann hu mer den Titel och. Ech mengen dee Match man mer och nach. Ja. Kann mer eise, eis Saison kröne mam Titel, wär natierlech cool. Wa mer den Titel kinnten huelen. Natierlech muss een och soen, wa mer Frankräich kréien, déi sinn natierlech extrem schwéier. Souguer wann een net ëmmer, wann een net esou gutt ass, ne, trotzdem ass een awer staark mat enger Weltmeeschterschaft-Ekipp, well déi hunn awer zimmlech vill Skills a sou an. Mee bon. So, wien ass den nächste Géigner? Sinn mol gespannt. Vläicht Bayern oder sou, dat wier natierlech cool. Oder vläicht esouguer Schalke, wéi de Romain Goerens geschriwwen hat. Ja, kucke mer mol, ne? Ah, dat war schéin och. Da kann een emol e bëssen trainéieren. Sou, wien kréie mer dann als Géigner? Willkommen hier im Signal Iduna Park. Manchester Willkommen zu dieser United. heutigen Begegnung. Das übliche Kommentatorenduo ist live dabei, also Wolf Fuß und Frank Buschmann. Und das ist heute natürlich auf jeden Fall ein Spiel, das man nicht verpassen sollte. Borussia Dortmund gegen Extrem Manchester stark Equipe United. och. Oh, ich glaube, das wird interessant heute. Die beiden im direkten Duell. Ja. Es kann nur hochklassigen Fußball geben. Und der BVB auf dem Weg nach vorne. Geht dazwischen und hat den Ui. Ball. So geht De Ball Borussia ass richtig Dortmund gutt. in diese Partie. Roman Bürki steht im Tor. Manuel Akanji spielt mit Mats Ja, dat, Hummels in dat der wat ech och Abwehr. grad gemaach Jadon hunn, dat Sancho sollt der op kee steht Fall auf maachen. dem Also Flügel. Und die ech hunn einfach einzige en Innenverteidiger Stürmung erausgeholl, dat Marco ass, dat ass wierklech net gutt. Also dat géif ech lech net empfeelen. Das gibt Also jetzt Abstoß. ech muss och besser drop oppassen. Dat ass esou, gewinnt een sech dann, Und die Einblendung vergësst een zeigt et einfach, uns, ne. wie Manchester United heute spielt. Ass wierklech net Auf ze der empfeelen dat. Torhüterposition David de Gea. Paul Pogba steht neben Nemanja Matic in der Mitte. Und ganz vorne starten sie heute nur mit einem Stürmer. Ja, das will erstmal nichts heißen. Das Mittelfeld unterstützt die Offensive. Vorwärtsbewegung jetzt, das sieht alles sehr Ui, überlegen aus. war e bëssen ze vill eleng maachen. Lingard. So. Hazard. Hazard. Da ärgern sie sich. Ballverlust. Wie schätzt du das heutige Duell ein? Ich denke, das wird ein enges Match. Wéi gesot, wann der ee Spiller schéckt mat R1, dat hëlleft enorm. Also Ballverlust. muss net ëmmer alles selwer man. So, domat man. United ist eine dieser Mannschaften, vor denen vermutlich im Moment ganz Europa zittert. Ja, Wolf, und das nicht nur, wenn ein Spiel gegen Manchester United ansteht, sondern auch wenn... Und gibt's jetzt die Führung? Ah, dat war eng rieseg Chance elo. United verliert den Ball. Da ist die Flanke ins Zentrum. Keine Schéck gute huet dat elo net Hereingabe, genotzt. Ballverlust. Paco Alcacer. Hazard. Junge, was Ah, den Da Hazard. könnt ihr jetzt durchatmen da hinten. Also, Da waren sie doch noch zur Stelle. Liebling mëttlerweil scho, well deen huet wierklech vill Goler scho geschoss. So. Pogba jetzt. Martial mit Platz. Martial. Schöne Aktion. Ja, er hat den Ball im eigenen 16er. Wenn es jetzt schnell geht, dann wird's gefährlich. Dat ass abseits dat do, ja. Er gibt Shit. Abseits. Schade, das Na, wäre eine geduet gute hat Chance Probéier gewesen. mal. Und das war extrem Dat war awer och knapp, knapp, aber ne? die Entscheidung ist vertretbar. Ass ëmmer duerch gewiescht. Da spielt er den Ball Richtung Außenlinie. Viel Vorwärtsdrang jetzt. Jetzt könnte er flanken. Geht jetzt in die Mitte. Martial. Und Piszczek kann sich den Ball Uh, da holen. hat man Chance, dat kee Foul Jetzt ist war. Platz für Foul den war, well Konter. äh, da war schon ziemlich vill drin. Marco Reus verliert den Ball. Den ass, den ass wierklech gutt. Also Géigner, den Manchester United, Unterschied, kurze Prognose, was ass traust da du ihnen ziemlich zu? gutt. Mee hie Sie mécht sind ziemlich vorne, vill vorne, Tricker vorne, also. bleiben vorne. Perfekte Rahmenbedingungen nennt man das. Nun Paco Alcácer. Das könnte gefährlich werden. Ah, schued, ech wollt nach méi, méi, méi fest spillen, ne, dass ech dem Reus do kann Und nun de Mata. Ball virleeën do. Ah, iergendwas ass Martial. net richteg gelongen. Ech Juan hat net Mata. fest genuch geschoss, mengen ech. Fahne ist oben. Da ist er etwas zu früh losgelaufen. Manuel Akanji. Jadon Sancho. Witzel. Hazard. Die lassen sich Zeit im Aufbau. Fängt diesen Ach, Ball ma do ab. wollt ech se awer e bëssen ze schéi Da maachen. passt er auf und kann klären. Und Reus. Paco am Ball. Nico und Hazard. Ach, Ganz lang macht er sich da hien hat den keinen. Teré awer gutt geholl. Ja, wierklech gutt. Jetzt der Eckball. Nee, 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 Oh, keine echte schued. Gefahr bei diesem Kopfball. Ich weiß nicht, Ja, da de muss Reus man ass schon leider echt erëm aufpassen. verletzt, Das esou wéi ist ech dat nicht héieren groß. hunn. Dat ass natierlech schued, ne? Ass gutt, datt nach engem Spill net verletzt ass. Oh ja, Martial. passt eigentlech och. Ah, das sieht gut aus. Oh. Jetzt kann er die Flanke bringen. Die Chance auf den Konter. Tja, Ball wieder weg. Da müssen sie einfach konsequenter sein bekommen. bei so einer Konterchance. Lingard. Rashford. Hummels jetzt am Ball. Und bisher konnten die Dortmunder dem Spiel noch nicht ihren Stempel aufdrücken. Balleroberung, ja, da sieht man die Übersicht. Ui, und das da war er aber. Spielverständnis. Ganz riskant dat doen. Es ist weiter Da wollen wir enorm nicht eng ausnutzen. hier. 0 zu 0. Auch beim Ballbesitz hat keiner echte Vorteile. Das ist so ein Spiel, wo vielleicht die eine Einzelaktion am Ende für die Entscheidung sorgt. Da muss man selwen dru ginn hei dogéint. Sieht vielversprechend aus. Nun Paco Alcácer. Jetzt haben sie den Ball verloren. Fräistouss, ja, do sinn ech leider och net esou gutt. Ech muss dat onbedéngt trainéieren nach. Also. Freistoß, das könnte eine Chance sein, hier in Führung zu gehen. Fräistouss ass net einfach, also ass wierklech méi schwéier wéi am FIFA 19. Ech mengen ech kréien dat do net hin. Nee, dat ass ze schwéier. Das, das, also FIFA 19 do hues du einfach enker d'Krees mat Gefill gedréckt an dann ass se eragaang. Mee FIFA 20 dat huet et esou schwéier gemaach. Mat der Meenung stinn ech och net eleng do, ech hunn scho mat Leit geschwat, déi United fannen dat verliert och den ze Ball. schwéier. Mee bon, muss mer halt nach e bëssen üben. Paco Yes. Oh. Und Matic. Schöner Pass. En laange Ball Kann am er Rand. ausgekommen. Dat sinn ëmmer déi geféierlech Gute Bäll. Aktion. Da steht die Abwehr sicher. Vielleicht der schnelle Konter jetzt. Schued. Dat wier elo vläicht esou deemno wéi gewiescht. Also en 1-0. Aaron Wan-Bissaka. Super dazwischen gegangen. Paco Alcácer. Jetzt gibt's hier vielleicht An die de Paco Chance. schéisst den éischten Es wird ein Tor. 1-0 aus. Ja, bei diesem Spielstand Sou hätten sie den wichteg, Sieg ne? heute schon. Ich bin so gespannt. Nee, da kënnt awer och net esou vill zum Da war Asaz der bei Torhüter noch Dortmund. dran. Dat ass Aber schued da fir ist so viel Power hinter diesem Ball. Er hat en echt awer den staarke Spiller ass, ne? Wichtig für Dortmund. Damit führen sie jetzt. Das könnte eine Gelegenheit werden. Mataba. Hallo? Und zur Ah, Pause Halbzeit. haben Okay, beide ich Teams muss noch ein bisschen alle was sagen. Chancen. Es steht So. So, wéi, wéi fannt Dir eigentlech esou den, den, de Volta, de, de Volta-Modus, den neie Modus vu FIFA? Mir perséinlech fällt, gefält en net esou gutt. En ass, ech weess net, feelt mir eppes drun an deem Modus. Esou, d'Story, dat zitt sech och alles zimmlech laang hin, esou, ne? Ech fannen déi fréier Deeler vu Die zweite FIFA Street Spielhälfte a sou mit ëmmer einem besser gefall. Rückstand Ech weess für net wéi United wat legen dir wir dervun wieder haalt, los mit esou dieser vum Partie. vum Volta-Modus. Mee mir hunn déi fréier Deeler op der Playstation 2 oder 3 besser gefall. Brandt. Reus. Witzel. Seine Zuspiele sind heute sehr genau. Klasse, wie er das macht. Holt sich den Ball. Marco Reus. Nochmal Marco Reus jetzt. Und den hält Ah, er bësse méi gut fest, gemacht. dat ass, dat wier vläicht dragaang. Hie spillt de Mane Goalkeeper einfach mol. Dat ass och gutt. Jo, ech wëll net. Sehr gute Passquote hat er heute. Auch der Ball kommt an. Paco jetzt. Sehr gut aufgepasst. Okay, Den mat tut dëzem dazwischen. Weg ist gespillt. der Ech Ball. hat en do missen méi laang halen de Ball. Mee de Géigner dee presst enorm staark. Hazard. Nun Paco Alcácer. Ja, könnte was werden. Jetzt ist er durch. De Gea Oh, setzt de sich Gea als hält Gegner erëm. jetzt durch. Da zeigt er sein Können. De Gea, dat ass wierklech e ganz gudde Goalkeeper. En huet scho wierklech hei Parade gehalen, géif ech mol soen. Ass och staark. Die Ecke kommt. Witzel. Was macht er draus? Zurück auf Witzel. Paco Alcácer. Er versucht. An de Paco schéisst den 2-0. Sie führen jetzt Mir sinn och schonn deutlich. 2-0 Das muss vir. es doch gewesen sein, oder? Sehe ich auch so. Das, das muss jetzt. Kënne d'Saach ëmmer Und e da bësse macht er méi sein zweites Tor. bësse méi berouegen hei. Hier steht es 2 zu De 0. Géigner Sieht deen alles extrem ziemlich presst. gut aus aktuell. Ballverlust United. Piszczek. Brandt. Manuel Akanji. Achraf Hakimi. Gut vom Schiedsrichter. Da gibt Och es nee. Vorteil für Dortmund. Beim Ballbesitz Net hat dovun Borussia Dortmund im profitéieren. bisherigen Net Spielverlauf einen weiderlafe eindeutigen bloß. Vorteil. Und Fir auch die Feeler. Chancen holen sie immer wieder raus, sind enorm aktiv. Also mit dieser Führung im Rücken können sie fast beruhigt aufspielen. Nun Paco Alcácer. Defensiv machen sie es gut. Okay, wat huet de Géigner elo do gemaach? Geet elo raus oder wéi? Nee, okay. Die Dortmunder mit der Ecke. Ja, en ass rausgaang. Wéi sou oft ginn d'Géigner raus, wann dann enk gëtt. Ja. Sou, dat hei war meng éischte Folg a meng neiste Folg och op mengem Fi also FIFA-Kanal, op mengem YouTube-Kanal. Wann iech den d'Folg gefallen huet vum FIFA 20, dann loosst mer wann ech giff e Like do oder abonnéiert mäi Kanal. Wann der ënnen d'Klack dréckt, dann gitt der och informéiert bei all Informatioun, also bei all Upload vu mir. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Äddi.